Loron-di'ak alin sira, edisaun ohin loron, Bintia sei hamaluk alin sira hotu iha programa Hagatolu, Ha'u Hakarak Hatene. Edisaun ohin loron, Bintia sei lori alin sira bá aprende hamutuk alin sira husi eskola Centro Anjo de Caridade, ne'ebé mak lokaliza iha Bebonuk. No tuirmai, nafatin akompaña Bintia. Informa a inspetora da parada que a cerimónia de içar da bandeira nacional está pronta a começar. Com licença, cerimónia de içar a bandeira nacional, Centro Educativo Ensino Básico Anjo da Caridade Bebonuk. Hoje, dia 20 de maio de 2025, está pronta a começar. Continua. Continua. O grupo que vai içar a bandeira nacional, acompanhado do hino nacional Pátria, Pátria, dirigido pelo comandante da parada. Atenção, avança a bandeira nacional, erige! Atenção, pela esquerda, pela firme, erige! Siap, frente! Atenção, marcar, passo! Frente, marcha! À esquerda! Atenção, marcar! Bom dia a todos, hotu-hotu di'ak? Di'ak. Oke, prontu, bele tuur fila fali fatin. Oke, molok ita atu hahú iha edisaun ida-ne'e, mestre introdús ninia an, ha'u-nia naran kompletu Lourenço Neno. Iha ne'e sai nu'udar profesór da turma ba iha klase kintu anu turma B. Ha'u mak akompaña sira ba edisaun ba loron ida ohin. Agora, ita, horisehik ita rezolve ona kona-ba ita-ninia divizaun, kona-ba divizaun númeru naturál, loos ka lae? Iha parte A, ne'ebé falta parte B ninian. Ne'ebé agora ita aprende kona-ba divizaun númeru. Ya. Horisehik ita aprende kona-ba divizaun númeru naturál, ne'ebé agora ita aprende fila fali kona-ba divizaun númeru desimál sira. Maibé nia la la'o hanesan mós ho divizaun númeru naturál sira. Halo rezolve divizaun númeru desimál sira. Iha parte A, 12.650,00. 350,0. Oke. Agora ita iha númeru lima. Iha parte A to'o parte F ninian. Hanesan ohin mestre dehan, molok ita rezolve, ninia lala'ok ne'e hanesan mós ho divizaun númeru naturál. Maibé ita uza maneira algaritmu ninian. La'ós algarismu, algaritmu. Ne'ebé, agora ita koko rezolve uluk lai iha parte A, depois mai iha parte F ninian. Iha ne'e sé ne'e baibain mestre dehan, iha ne'e 64, loos ka lae? 64, númeru seis, ita bele fahe ba ema na'in 12? Labele. Entaun ita tenke foti númeru hira? Hira? Quatro. 64 ita fahe ba 12, hira? Cinco. Hanesan mós baibain mestre dehan. Bainhira kuandu ita fahe ita bele uza maneira multiplikasaun. Kuandu fasil atu lalais hodi hetan ninia rezultadu. Entaun, iha ne'e hira? Kuandu 64, ita fahe ba ida-ne'e, kada ema ida hetan hira? Cinco. Iha ne'e cinco ita tau iha ne'ebé? Iha fatin kosiente ninian, cinco. Entaun, 12 vezes cinco igual a? Hira? 60. Ita hatún tau 60 iha fatin divide 60. Oke. Hira? Zero minus quatro igual a? Quatro. Ita nafatin hatún. Depois mai iha ne'e. Hira? Zero. Oh, zero mós ita bele tau esa ne'e mós. Agora ita hatún cinco. Tanba quatro ida-ne'e ita labele fahe ba ema na'in 12. Entaun ita hatún tan cinco. Cinco hatún iha ne'e. Hira? 45 fahe ba ida-ne'e hira? Três. Rezultadu, três. Oke, 12 vezes três igual a? Hira? 36. Oke. Seis minus cinco. Bele? Labele. Tanba ida númeru ida-ne'e ki'ik liu. Entaun, ita tenke empresta ida husi quatro. Entaun, ita empresta ida husi quatro mais cinco, hamutuk 15. Agora, 15 minus seis igual a? Hira? Nove. Ne'e falta hira? Hira? Três. Três minus três igual a? Zero nafatin. Agora falta númeru hira mak iha leten? Fatin dividendu nian. Rua. Zero, zero, loos ka lae? Entaun ita agora hatún tan hira? Zero. Oke. 90 ita fahe ba 12. Hira? Hira? 7. 12 vezes 7 igual a? Hira? 84. 84. 84. Agora, 4 menos 0 igual a? Labele. Ita tenke empresta ida. 10. 4 menos 10 igual a? 6. Iha ne'e falta hira? Entaun, 8 menos 8 igual a 0. Númerus iha dividendus iha ka lae? Sei iha. Falta hira? Ida. 0 loos ka lae, entaun ita tenke hatún 0. 60. 60 ita fahe ba ema na'in-12, kada ema ida hetan hira? 5. Iha ne'e 5. 5, 12 vezes 5 igual a? 60. Hanesan nafatin iha leten. Entaun, iha ne'e 60. 60 menos 60 igual a? 0. Nia rezultadu ikus? 0. Komprende? Oke. Ida-ne'e fiksu ona, nia rezultadu mak ne'e. 5375. Agora iha parte B. 3 bele fahe ba ema na'in-12? Labele. Ita tenke foti tan ida husi ida-ne'e, dividendu nian. Entaun, iha ne'e 4. 34 fahe ba ema na'in-12 hira? Hira? 2. 2 bele ka lae? Ita koko took. 12 vezes 2. Hira? 4. Hira? 2. Entaun, 24. Iha ne'e 2. 12 vezes 2 igual a? 24. Ita halo subtrasaun. 4 menos 4 igual a? 0. Hira? 2 menos 3 igual a? 1. 10. 10 bele fahe ba ema na'in-12? Labele, ita labele fahe ba iha divizór. Entaun, ita tenke hatún hira? 5. 105 a dividir por 12 igual a? Hira? 8. 12 vezes 8 igual a? Hira? 96. Agora 96 fahe ba ida-ne'e hira? Hah? Ne'e hira? Labele, tanba ida-ne'e, númeru ida-ne'e ki'ik. Ita tenke foti ida. Foti ida tau iha ne'e 15. 15, 6 menos 15 igual a? Hira? 9. Ne'e falta hira? Hah? Falta 9, tanba 1 ida-ne'e, ohin ita foti mai 10, depois ida-ne'e 9. 9 menos 9 igual a? 0. Agora, iha ne'e 9 ita bele fahe ba ida-ne'e? Labele. Ita tenke hatún hira? 6. 96 fahe ba ida-ne'e hira? Hira? 8. Nafatin 8. Entaun, 12 vezes 8 igual a? Hira? 96. 96 menos 96 igual a? 0. Rezultadu nafatin ho ida-ne'e. Entaun, ne'e loos. Tanba la iha restu. Agora tuir fali mai parte C. Molok ita kontinua iha ne'e, hotu-hotu komprende? Oke. Tuir mai parte C. Iha ne'e númeru ita haree númeru oin. Hanesan ohin mestre dehan katak númeru ne'e kuandu ida ki'ik, ita labele fahe ba númeru ida ne'ebé boot liu iha divizaun nian. Entaun, iha ne'e 2, 2 labele, entaun ita foti 0, 20. 20 ita fahe ba haat, hira? Hira? 5. Iha ne'e ita tau 5 iha kosiente. Entaun, Se 4 vezes 5 igual a? 20. Halo subtrasaun. 20 menus 20 igual a? 0. Númeru falta hira? Tolu. Entaun, ita hatún hira? 8. 8 bele fahe ba ema na'in-haat? Bele ka labele? Bele. Entaun, hira? 2. Total 2. 4 vezes 2 igual a hira? 8. 8 menus 8 igual a? 0 nafatin. Tuirmai hira? 6. 6 bele fahe ba ida-ne'e? Bele ka labele? Bele. Hira? 1. 4 vezes 1 igual a? 4. Iha ne'e ita tau 4 iha ne'e. Ita halo subtrasaun. 4 menus 6 igual a? Hira? 2. 2 tau iha ne'e. 2 ita bele fahe ba ida-ne'e? Labele. Ita nafatin hatún 0 iha fatin dividendu ninian. Agora 20. 20 ita fahe ba ida-ne'e, ema ida hetan hira? Hira? 5. Nafatin 5. 4 vezes 5, ita halo subtrasaun. 4 vezes 5 igual a? 20. Subtrasaun, 20 menus 20 igual a? 0. Nafatin. Rezultadu hanesan? Hanesan. Loos ka sala? Loos. Entaun, ne'e rezultadu maka ida-ne'e. Ne'ebé lala'ok ida hanesan divizaun númeru desimál nian ne'e, hanesan mós ho seek nian, entaun rezultadu ita hetan hotu-hotu hanesan. Hotu-hotu komprende? Oke. Nah, ida-ne'e mak ita ninia lisaun ba loron ida ohin. Loron ohin ita hein fali fali ba edisaun tuir fali mai ba loron aban. Oke? Obrigadu. Di'ak, bondia ba alin sira hotu. Ha'u-nia naran kompletu Joaquina Abis Silva da Cruz. Ha'u nu'udar manorin pré-eskolár i ha'u profesora da turma grupu B4. Di'ak alin sira, agora daudaun ita atu hahú ita-nia atividade kona-ba dezeñu nian. Ou ita tau kór ba ita-nia dezeñu ne'e. Antes profesora atu fó ida-idak ba alin sira dezeñu, profesora husu lai. Sé mak hatene dezeñu ohin ne'e naran saida? Naran saida? Lafaek. Sé mak hatene Lafaek nia kór oinsá? Kór saida? Matan. Kór saida tan? Kór metan, matenek loos. Basa liman ki'ikoan sira lai. Di'ak, orsida ita sei halo dezeña kona-ba Lafaek, imi tau kór ba ne'e, tau tuir kór ne'ebé mak alin sira hatene. Bele ka lae? Antes ita atu tau kór ba ita-nia dezeña ne'e, uluk nanain ita sei hakerek uluk data iha leten. Imi hatene data profesora hakerek ona iha ne'e, ohin tersa-feira, dia 27 de maio de 2025, ida-idak hakerek data iha leten ne'e. Bele ka lae? Depois de hakerek data, ida-idak foti nia naran, hatene nia naran, hatene ona ka seidauk? Ida-idak foti nia naran, hakerek iha surat-tahan kraik ne'e. Bele ka labele? Depois de ita hakerek ita-nia naran hotu, lori naran ba tau iha nia fatin mak ita foin bele pinta. Bele ka labele? Entaun agora hamriik la barullu, hamriik hakmatek, la'o ba ida-idak nia tuur fatin atu profesora fahe dezeña ne'e ba ida-idak bele pinta. Hosi sorin ida-ne'e mak book an uluk. Sé mak tuur iha liña ida-ne'e nia mak book an, sorin ne'e labele book an lai. Ba, hosi parte ida-ne'e hamriik tuur iha nia kadeira. Lalais. Ba, parte sorin hamriik tuur ida-idak nia kadeira, profesora fahe. Sé mak profesora fó ona nia surat-tahan dezeña, nia hamriik ba foti rasik lapis. Bele ka lae? Oke, bá. Sé nian mak simu ona, bá foti rasik lapis iha oin, bá. Foti lapis, lalais. Surat-tahan tau iha meza de'it. Surat-tahan tau iha meza. Na'in mak bele hamriik bá foti lapis. Bá foti lapis ne'ebá. Data hotu tiha, foti naran. Naran, Ma Francisco hatene, bá. Ida-idak hatene nia naran. Sé mak seidauk hetan? Lalais. Hein lai uitoan. Bá, hakerek lalais. Data lalais. Tomé, muda uitoan, Tomé. Hotu ona, bá foti naran ona. Lais, hakerek ona. Naran bá ona, seidauk hetan mai profesora ajuda buka. Lalais ka, lakohi rekreiu ka? Hakarak rekreiu ka lakohi? Lais, foti naran bá ona. Foti naran bá ona. Bá ona. Sé mak nia naran hotu hakerek hotu ona ne'e pinta ona, tau. Bá, Enrique, lalais. Hatene ó-nia naran. Ida-idak hatene nia naran, Mourinho. Depois pinta ona, tau kór ona. Lalais ka? Hakarak rekreiu ka lakohi? Nah, loos, nia naran loos. Pinta lalais, sé mak hotu nia. Ezra, tuur iha fatin. Ó-nia hapus. Sé nian mak pinta hotu, tau lapis kór, tuur hakmatek iha fatin. Tuur hakmatek iha fatin de'it. Tuur iha ó-nia fatin. Hotu ona tuur iha fatin de'it. Omar, ó-nian hotu ona, labele tau tan kór. Hotu ona tau iha oin. Sé mak hotu ona, tau iha nia oin dehan profesora ha'u-nian hotu ona, hanesan ne'e de'it. Depois mak profesora mak foti. Hotu ona kar, hotu ona kar hakmatek. Sé mak hotu ona ruma kór. Fatin lalais, tuur fatin rona. Sé mak hotu ona, profesora dehan sai mak sai. Bele ka labele? Bele ka labele? Bá, di'ak alin sira, ita-nia atividade kona-ba dezeña ou tau kór ba ita-nia lafaek remata ona. Sé mak hotu ona, hamriik lori fó profesora nia bele sai ba liur. Bele ka lae? Labele barullu, lalais. Meza ida sorin mak mai uluk, meza ida sorin tuur lai, lais. Meza ida sorin ne'e, sé mak hotu lori fó profesora. Meza sorin hakmatek. Meza sorin hakmatek, eh. Bá, sé mak hotu ona entrega. Pasta labele lori tama lai, eh. Depois mak lori pasta tama, sai ba rekreiu de'it. sira, ohin ita akompaña ona alin sira husi Eskola Anjo de Caridade, ne'ebé mak ohin hatudu sira-nia kriativu, divertidu no edukativu, ne'ebé mak kapás no furak tebes. No alin sira nafatin badinas no estuda maka'as, tanba alin sira mak jerasaun rai doben Timor-Leste, no lori Timor ba mundu. No lori ekipa tomak ne'ebé mak servisu hamutuk iha programa ida-ne'e, ha'u hato'o obrigadu wa'in, i adeus.